Piak. Kau dek a marunguik-runguik se nampak di den? Ndak ado den marunguik doh. A nan indak. Bara ari ko ndak nan manih muko kau mancaliak ka den. Dek a kau? Panik den, Da, panik. Yo panik dek a? Pitih ndak ado. Kan lai den agiah kau pitih mah. Yo ndak cukuik doh. Bali badak ndak bisa, bali skincare ndak bisa, ka salon ndak bisa, manga-manga ndak bisa. Dulu kan lah den kecekan ka kau sabalun kito baralek. Den lun karajo samantaro, apak jo amak den urang bansaik. Lai ka talok dek kau nyampang isuak dak ado nan ka dikulek. Indak masalah dek Upiak doh, Da, cando itu kau mangecek. Tapi nyatonyo baru bajalan ampek kali malam Jumaik. Kau mulai mangaluah marunguik, kadang dak namuah lalok satampek. Sahari se ndak mancaliak pitih, kau malebe marengek-rengek. Mako kalau ndak ka tau diuntuang, jan balaki jo urang bansaik. Sabalun masalah batambah barek, sabalun buhua arek talapeh kabek, sabalun kato-kato buruak talompek, mari kito saliang adu pandapek. Kini baa nan ka rancak tolong jawek, pado isuak kau makin maupek-upek. Lanjuik sampai gaek, atau surek nikah tu dikarek. Ah, kini baa nan ka rancak di kau lai, Piak? Den lah panik lo mancaliak kau mah. Ndak elok saketek pitih den agiah kau maupek. Harusnyo kau agiah sumangek den, bia rajin den mancari. Ah, tu kau doa den ciek satiok sudah sumbayang. Buliah batambah juo rasaki kito. Ko indak, maupek ka maupek. Kadang kau pagunjiang lai ka urang lain. Dak barago den nampak di kau saketek alah doh mah. Dulu kan lah den kecekan ka kau sabalun kito baralek. Den lun karajo samantaro, apak jo amak den urang bansaik. Lai ka talok dek kau nyampang isuak dak ado nan ka dikulek. Indak masalah dek Upiak doh, Da, cando itu kau mangecek. Tapi nyatonyo baru bajalan ampek kali malam Jumaik. Kau mulai mangaluah marunguik, kadang dak namuah lalok satampek. Sahari se ndak mancaliak pitih, kau malebe marengek-rengek. Mako kalau ndak ka tau diuntuang, jan balaki jo urang bansaik. Sabalun masalah batambah barek, sabalun buhua arek talapeh kabek, sabalun kato-kato buruak talompek, mari kito saliang adu pandapek. Kini baa nan ka rancak tolong jawek, pado isuak kau makin maupek-upek. Lanjuik sampai gaek, atau surek nikah tu dikarek. Jan dikarek lo surek nikah tu, Da. Barapo kali wak dulu, ndak takana dek Uda. Sewo tenda, pelaminan, fotografer, catering, sewo orgen, arun lokoknyo lai. Atu uang niniak mamak, ongkos ojek pai nikah, lai takana dek Uda. Baro modal kito dek Uda tu. Ah, kan lai tau kau mah. Baparangai jo kau lai. Ka den karek-karek surek nikah tu. Janlah. Lai ka barubah kau?